Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Utuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz yine üçlü ekip yollarda. Evet. Selamünaleyküm. Geçen Nevşehir'deydik. Bugün de Aksaray'dayız arkadaşlar. Durmak yok. Yine yola devam diyoruz. Bize iş mi dayanır? Bize işi göster. Çekil kenara. Evet arkadaşlar, bugün yine bir şömineye gidiyoruz. Önce Aksaray'a gidip ambardan malzemeleri alacağız. Şömine haznesiydi, borusuydu, izolasyon malzemesini. Gerek inşaat malzemelerini oradan alacağız. Ondan sonra Ihlara'ya geleceğiz. Bugün günlerden yani Ihlara arkadaşlar. Yani bugün günlerden Ihlara. Almanya'dan değerli bir tane takipçimiz bizi izliyormuş. Geçen gün Nevşehir'de şömine yaptığımız videoyu izlemiş. Ona da öyle bir şey lazımmış. Bayağı da kalmışım herhalde değil mi? Bayağı da ev bitmiş. Yani iyi bir şey olarak şey yapmış. Hani oradan görmesi. Aynen. Onlar için de iyi olmuş. Yoksa evleri bitmiş yani, inşaat falan değil. Sadece şu egzozdan benzin atıyor orada. o su. Su. Yani evleri bitmiş bir vaziyette şu anda. Sadece şömine yeri kalmış. O da bize nasipmiş. İnşallah hayırlısıyla bugün biraz geç kalacağız ama çünkü İzmir'den ben pazartesi günü sipariş verdim. Malzeme İzmir'den verdiler ama Aksaray'a çok bir yoğunluk olmadığı için daha malzeme dün akşam çıktı, bugün geliyor. Yani daha doğrusu Aksaray'a gelmiş. Ama başka şubelere dağıtarak geliyormuş. Tahminime göre 12 ile 2 arası gelir dedi. Biz de ne yapacağız? Gidip kahvaltı yapacağız. Malzemelerimizi alacağız. Öbür hazırda bulunan malzemeleri. En son ambardan gelen malzemeleri alıp İnşallah geri direkt Ihlara'ya montaja geçeceğiz. Artık geçmeç. Bugün bitireceğiz. Ihlara'yı bilmeyen arkadaşlarımız, Ihlara'da Aksaray'ımızın güzel bir kasabası. Turistik bir kasabası. Evet. Vadisi olan, zaten ismini yani birçok insan biliyordur. Evet, Ihlara Vadisi falan var. Çoğu gelmiştir, görmüştür veya böyle sosyal medyadan falan izlemiştir. Güzel bir kasaba. Girişte de içeriği falan da çekeriz. Yapım aşamasını çekeriz. Sizlerin de eğer varsa böyle şömine gibi işleri itinayla yapılır. Aynen arkadaşlar, çevre illerden, yani şöyle söyleyeyim, Nevşehir, Aksaray, Konya, ondan sonra Niğde, ya bizim yakın çevrelere sıkıntı yok. Arabanın gelebileceği yere kadar geliriz. Hatta şehir dışı da olabilir. Şehir dışına isteyen takipçilerimiz varsa yardımcı olurum. Ne olur, artı yakıt masrafı bilir, başka bir şey olmaz. Biz de gezmiş oluruz. Yani isteyen takipçilerimiz olursa elimizden geleni, Hasan'ın sezon başlayana kadar devam. Hasan sezon başlasa da inşallah ben de bir araba alma planı devam ediyor. Arabayı alırsam Hasanlar düğüne de gitse Ali'yle beraber, ben de yanıma bir adam bulur. Bu işe devam diyoruz arkadaşlar. O zaman Aksaray'da malzeme alırken görüşelim arkadaşlar. Hadi bakalım dostlar. Şöyle çorbacıya doğru geldik. Çorbamız çözümler piştiğinde. Arkadaşlar bugün bir değişiklik olsun dedik. Bugün yenisin, içilsin, hesap 5 liraya geçmesin. Az da masraf çıkartmayın bana. O zaman bize ağırlık olsun arkadaşlar. Evet ablarım, şu anda malzemelerimizi almaya geldik. Bunlar yuton, gaz beton. Dur baba. Bunlar şöminenin asıl parçalarından. Ani freni yapmayacaksın artık. Yavaş. Çünkü oraya dayanmayalım. Çadırımızı serdik. Kaç oldu? Daha olacak Ali, daha 4 lira olacak. Mesela ayağın altına da 2 sıra gel. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 7, 35. Ha, öyle de gelebilir ha. Öyle de yap. Bu tarafa daya onu. Bu dibine fazla dayama. O zaman size iyi yüklemeler. Değerli dostlar, Aksaray'a doğru geldik şöyle. Zaten Aksaray'daydık usta. İlk ayaklama doğru geldik. Aynen arkadaşlar. Vakit biraz var arkadaşlar. Saat gördüğünüz gibi 11'e doğru gelmiş. Daha bizim malzeme 12-2 arası gelecek diye şey yaptılar. Bakın da burada iyiymiş. Nail Usta böyle olursa ben her gün gelirim diyor.
Kardeşim kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Neyi getirme diyor 12-1'e kadar ne yapacağız? Çay koydum şimdi, çayı demledim. Diyorum çerez atıştıralım, sohbet edelim. Ve öteki şeyi de getirin. Çay içendik arkadaşlar, kahvaltımızı zaten yapmıştık. Nail Usta'yla bugün yiyecek, içecek, kendimize bakacak. Hem gezecek. Oho daha getiriyor ya. Biter bacım. Şunu yiyorum. Mal öbürlerini zaten yesin. Orta sehpaya koysaydın büyük tekerin içine. Sen de buraya hepsini koysaydın adamın ortasına. Ortaya sehpası o zaman da çekme şey oluyor. Bu benim ona bir resim atım arkadaşlar. Hadi at bakalım. No. Bizde durum böyle arkadaşlar. Malzememiz gelecek. Ondan sonra öbürlerini zaten hazırladık. Bir kazanı da aldık mı? Al bana kolonya istiyor ya. Ondan sonra ver elini ıhlar. Usta lazım bize ya. Yapın biraz da git. Böyle tatil moduna girdim çerezler. Ver elini ıhlara ondan sonra. Yaran mı var ya? Arkadaş da öyleydi ki. I know di. Bizde durum böyle arkadaşlar. Şekerler bir tarafta, tatlılar bir tarafta, dinin sahibi çerezler bir tarafta. Yudu veriyor. Alihan yudu veriyor oğlum. Yudu veriyorum dayıcan. Anlat bana Nail Usta. Valla ne anlatayım Hasan Usta. Ben ev hamle olduğum için aslında böyle işleri sevmem de işin başlarına gidecek ama olmadı. Gidecek de usta şimdi Aksaray'da olsa zaten bir ucunda olsa yine gider artık da. Adam arayan bulamayacak bulamazdık. Kamyoncuyu tırcıyı bilmem nerede olduğunu. Onun için yapacak bir şey yok. Tırcı açmaz ki kapağını. Bir bizim için de açmaz. Bizim yapacak bir şey yok. Mecburiyetten bugün bekleyeceğiz. Evet. Neyse sağlık olsun. Nasılsa bugünü bunu ayırdık. Evet bugün bunu ayırdık arkadaşlar. Bir taraftan da arkadaşlar mineral çekiliyor evin dışına. Sonunda hani son aşamalar yapılıyor. Ben de buradan yardım senin evinin ihtiyacını almıyorum. Yo bize değil. İki atlam da bize götürüyor belli olmuş. Yo başka yere götürecek. Diğer valla konuştum da akşama kadar bitiremezler ama diyor. Nail de diyor valla akşama kadar bitiremez diyor. Bir de üstüne diyor pantolon dikelim diyor. Olur Hadi ya. bakalım inşallah. Evin mineral çekiliyor arkadaşlar. Son aşamasıydı o da. Galekemin üstüne mineral çekilecek. Ardına boyası bitecek. Nasip olursa dış cepheyle işimiz bitmiş olacak. Şeyleri indireceğiz. İskeleleri. Bayağı şey yaptık yani. Dur şöyle dur böyle derken havalar soğumadan bitirelim hiç olmazsa da. Bugün zaten 3 cephesi biter. Yarın da boyaya geçer arkadaşlar. Bugün büyük ihtimal babacan orada çekim yapar. Oradan izleyebilirsiniz. Oraya kaldı inşaat Yüksel Usta'ya. O da onlara yardım edecek arkadaşlar falan. Kardeşim bugün Yüksel Usta. Evet mineral falan karacak. Adamlar var mı da? Mustafa abiyle bulduk. Onlar ekibiyle şey yapıyorlar. Onlar yapacaklar. Minerali onlar çekiyor. Bugün kalmayacak. Yarın da biz kaldığımız köpekten devam edecek. Bizim zaten bir gün yapıştırma sürse bir günde işte iskeleyle bir taraf süre 2-3 günlük falan daha işimiz var işte 2-3 günlük. Çok şükür bitirdiniz. Son şey duvarımız kaldı az bir şey. Orada biter inşallah. Neyse arkadaşlar Nail Usta çerezi götürüyor. Çerezi bitirmeden ben de destek olun buna. Sayın Çekken görüşürüz. Hadi bakalım. Evet değerli dostlar şöyle çaylarımızı da hazır içiyoruz bir yandan. Sohbet, muhabbet. Bizim iş bugün Nail Usta kaldı arkadaşlar. Nail Usta şekeri devam ediyor. Bizim malzeme daha 3'te gelecekmiş. 2 dediler, şimdi de 3'e çıkmışlar. Burada akşam giderik herhalde de. İyi ustam. Baba işte elde olmayan imkanlar. Evet. Şeydeymiş malzeme. Konya'daymış araba. İstersen gidelim Konya'dan alalım. Aynı olur. O da bu arabayla gelecek. Biz de arabayla gelecek. Uçak ne olsa da gitsek alsak. Onun için bekleyecek. Yapacak bir şey yok. Şimdi siz arabayı ne için bekliyorsunuz anlamadım. Malzeme geliyor İzmir'den. Malzememiz geliyor. Onu bekliyor. Malzeme gelmeden olmaz yani. Olmaz. Hiçbir Orayı- şey yok mu şimdi gittiğiniz yerde? Televizyon olmadan televizyon nasıl takacağım? Ha, hiçbir şey yok yani gittiğiniz yerde şimdi. Biz gaz betonlu kare kimi aldık. Asıl malzemeler geliyor İzmir'den. Bunu alsak da 1-2 sıra altını yaparız. Ondan daha sonra gelmek lazım. bir daha gelecek. Hani o da İş var. Git gel yapmak. Ben işime gelmiyor. Yoksa gitseniz de oraya beni bıraksalardı. Yakın olsa mesela buraya. 5-6'da bırakacağınızda 8-10'da bırakırsınız. Atıyorum. Ben siz gene kadar her şeyini hazırlardım. Ama bir daha geleceğim, bir daha gideceğim. Aman ne? O malzeme de bizim orada yok. Aynen. Bizim gulaşta olsaydı biz zaten öyle yapacaktım. Malzemeyi alalım, beni ıhlara indirin, siz aliyle gidin Aslında diyecektim. diyor mu o malzemeler? Yok. Kazan kenarlar şeyleri var da o kazan yok. Kazanı bekliyor asıl önemli malzeme. Bizim gulaşta gaz beton kalekim var. O olsaydı eğer ben alalım malzemeyi, beni oraya indirin, siz aliyle gidin alın gelin diyecektim ben.
Olsun bari ya, gece olsun. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok ya. 4'te başlasak 8'de 9'da yine Aynen. bitirdik ya. O zaman yerimiz de var zaten. Hani evimiz de var burada Aksaray'da, iyi yaşa. İlk kovalama ama biz alışmıştık ya koya, ben sıkılıyorum şimdi biliyor musun? Allah Allah. Arkadaşlar şuna yine bir şey değil Allah aşkına. Bu da sanki usta Duramıyor biz bunu. köylü gibi ya, ben köylüyüm, sen şehirlisin usta Vallahi ya. benim ruhum, Yani o da şehirde nasıl duruyor? benim İzmir'de? ruhum var ya. Sen orada nasıl durdun ya? Ama iş oldu, bir işe gidiyorum, vakit geçiyordu. Ben böyle evde, ben yine sıkılırdım evde. Murat bile sıkılıyor evde durunca ama olsun hani kaldığın 2-3 gün değil ki bir gün oturamıyor. Bir gün bile değildi. He karşı aslan diyorlar buna arkadaşlar. İsteydik mantolamanı köpüklerini yapıştırsaydık. Ayrılsan yeri var yani. Ya ama böyle olacağını bilemedim ben. Böyle olacağını bilseydim ben yine bir polen düşürürdük. He, olabilirdi Yine aslında. bileceğiz her şeyi Neyse. düşündüğüm Yukarı kadar döşedikler böyle. Biterdi orası. 12'ye kadar çalışırdık, 12'de çıkar gelirdik. Hayırlısı bari. Neyse olsun sağ olun. Hayırlısı. Böyle de böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Sağ salim gelsin, elimize geçsin malzeme de. Evet. İlgarada Yarın yaparız ya, bir gün yaparız, bitirdik. Az kaldı zaten işimiz Niye arkadaşlar. Hasan 3'ten sonra gitseniz biraz geç çıkarsınız. Bugün halledin onu. Bu Ne? bitirecek canım. Şömine yarın bir daha şömine. Şömineyi bir ön bitirecek canım. Akşam da olsa Sanki- biz kalan işimizi evde inşaat ediyoruz. Orayı nasıl olsa bizim bunu da bitireceğiz. Bunu diyor zannettim. Çünkü ablamız yurt dışına gidecek ondan dolayı. Mecbur bitirmemiz lazım. Yarın gidiyor abla. Evet. O zaman videomuzun devamında görüşürüz arkadaşlar. Kızlara da görüşelim arkadaşlar. canım. Yani kazan alırken görüşelim. Ambarda Evet. görüşelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın sizleri Bir tane seviyoruz. vedalaşın. Eyvallah. Beni götürmeyecekler. Hepinizi öpüyorum. Hadi Hayırlı günler bakalım. size. Eyvallah dostlar. Şimdi şöyle arabayla çıktık geldik. Daha kargomuz gelmemiş. Araştırdık, vardık yerine. Ambara daha gelmemiş. Birazcık gecikecek şeyimiz ama bugün halledeceğiz. Habire yiyoruz. Evet bugün öyle ama bunun acısından sonra işte çıkaracağız hızlı bir şekilde. Değil mi Alcan? Adanalarımız geldi arkadaşlar şöyle. O zaman bize afiyet olsun. Afiyet olsun reis. Eyvallah. Güzel. Güzel mi daha? Evet değerli dostlar, bekleye bekleye bir yere olduk. Saat 4.30'a geldi de sonunda tır geldi. Malzemeyi şimdi indireceğiz. Ondan sonra direkt ıhlara gideceğiz. Burada arabamız da orada. Bekleye bekleye vallahi bir al olduk. Nail Usta da iyice sıkıldı. Biz de sıkıldık. Buyur usta. Dön gel. Şuraya gel. Tamam hadi bakalım. Evet değerli dostlar. Akşam olmak üzere şöyle. Biz de bu saatte işe gidiyoruz. Aynen. Eli gider Mersin'e, biz gider tersine ama malum bugün böyle oldu. Burası Selim arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Buralar dediğimiz gibi tarihi eser yerler. Şöyle bakın buraya yazın. Şimdi kimse yok ama yazın turistler dolu oluyor burada. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle geze geze gidelim. Sizlere de göstereyim arkadaşlar burayı. Milletin paydos etme saati biz işe gidiyoruz arkadaş. Evet. Arkadaşlar Göreme'nin, bu Nevşehir'in, Kapadokya'nın olduğu şey buradan gidiyor. Ihlara Vadisi'nden. Vadi Tavur'a kadar gidiyor. Ama burayı bilen de var, bilmeyen de var. Nevşehir biraz daha hani popüler olmuş, turistik yer olduğundan oraya şey yapmış. Burayı da bilen çok ama hani çoğu da orayı, Nevşehir'i bilir. Buralarda gördüğünüz gibi aynı, bak şu karşıda dağlar falan. Geçen de öbür yoldan gittik Nail Usta'yla. Nail Usta da iyice buraları çözüyor. Nasıl Nail Usta buralar? Güzel ya, memleketimiz güzelmiş. Değil mi? Biz çocukken gittiğimiz için. Evet, bayağı İzmir'de çok kaldıkları için arkadaşlar. Nail Usta buraları yeni keşfediyor diyor. Şöyle Ihlar'a da görüşürüz. Değerli dostlar, şöyle Ziya kaplıcalarını geçtik, Ihlar'a doğru girmiş bulunmaktayız. Hasan daha neler yanlış. Geçen hafta gittiğimizde ölçü aldığımızda şey yaptığımızda öbür taraftaydı ev. Hani öbür yoldan geldik uzakta ama bu kez buradan daha çabuk yakın varacağız. Hasan Dağı'nı da görüyorsunuz buradan. Kar yağmış. Bir size Hasan Dağı türküsü söylemek isterdim ama maalesef gribim. Hastayım. Hastayım sana, dermansızım. Hı. Aynen öyle. Daha gidiyoruz arkadaşlar. Az depeleri de Çok az kaldı. Orada görüşürüz. Ya dostlar şöyle
gelmiş bulunmaktayız. Halı sahanın yanından döneceğiz. Ondan sonra evimize gideceğiz diye. burada yeni evler yapılıyor, güzel evler var. Hatta biz geçen başka bir eve gitmiştik. Buradan değil mi Nail Usta? Aman. Hangi eve gittik Nail Usta? Karşıdaki eve gittik. Oraya gittik değil mi? Ama şimdi şuna gideceğiz. Evet. Şimdi gideceğimiz yer şurada arkadaşlar, sol ev. Geçen de şu karşıdaki eve gitmiştik. Konum oraya götürmüştü bizi. Ev sahibi de gelmiş zaten. Şurayı da bizim yaptığımız gibi boyamışlar, güzel olmuş. Biz de böyle ay yıldız alıp yapıştırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Çift taraflı şöyle. Burada çok güzel olmuş. Burada yerler acayip. Aha, sen daha nasıl gözüküyor lan? Dostlar, arabayı şöyle yere boşalttık. Malzemelerimizi de burada aşağıda, içeri bakmasın diye burada dışarıda yapıyoruz. Şöyle bir çadır getirdik. Çadırı da alta serdik. Parke bakmasın diye. Şöyle. Nail Usta da içerinin çizimini yaptı. Biz de Alican'la kadekimi kardık. Evet, soğudu olsa kaldık. Bugün bizim hilti yok. Murat abiden aldık muhtarımızdan. Nail Usta başlıyor. Hasan bir saat bakın başlama sürümüne, bitirme sürümü. Tamam, zaten tutalım bakalım kaç saat yapacağız arkadaşlar. Şu an kaç saat Ali? Saat 6 falan diyor. Dostlar, arabayı şöyle yere boşalttık. Malzemelerimizi de burada aşağıda, içeri bakmasın diye burada dışarıda yapıyoruz. Şöyle bir çadır getirdik. Çadırı da alta serdik. Parke bakmasın diye. Şöyle. Nail Usta da içerinin çizimini yaptı. Biz de Alican'la kadekimi kardık. Evet, soğudu olsa kaldık. Bugün bizim hilti yok. Murat abiden aldık muhtarımızdan. Nail Usta başlıyor. Hasan bir saat bakın başlama sürümüne, bitirme sürümü. Tamam, zaten tutalım bakalım kaç saat yapacağız arkadaşlar. Şu an kaç saat Ali? Saat 6 falan diyor. Saat tam 6 arkadaşlar. Hasan Dağı'nı buradan da görüyorsunuz. Çok güzel buradan görüntü var. O zaman bize kolay gelsin. Kazanımızı falan şöyle indirdik getirdik. Yuton taşın üstüne koyduk. İşe başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım bize kolay gelsin. Ben montumu çıkarayım. Evet. Yapacağımız yer burası arkadaşlar. Şöyle. Her şey hazırlanmış yukarısı. Biz de şöyle başladık. Şurası biraz daha dışta olmuş. Onun için burayı da aynı şekilde yapacağız. İkisi bütün çıkacak yani. Görüntüsel olarak. 50.5'a Evet. şöylesine keseceğim. Buradan böyle alacak 50.5 keseceğim. Tamam dostlar. Yapım aşamamız devam ediyor. Şöyle üstüne. Allah. Alam bıçağı. Bu da sıcaklık. Ben de öyle. İçeri gelsin diye arkadaşlar. İç kısmını falan şöyle güzelce yaptık. Birazdan gazanı koyacağız. Annenin ismi neydi? Nezahat ablam da izlesin burada. Nezahat ablaya da buradan kucak dolu selamlar olsun. Nezaket. Yanlış olmaz. Nezaket ablaya da sevgiler selamlar gönderiyoruz buradan. Evet. Herhalde yarın izler muhtemelen. Aynen. Evet değerli dostlar. Yapım aşamamız devam ediyor. Nail Usta bu ne işe yarıyor? Bu ısı izolasyonu. Duvarlara sıkmadan. Evet. Hani birçok kişi cehennemlik diyor. Cehennemlik burası işte şu içi. He, Bunu şöyle. da önüne koyacak. İçi komple folyo olacak. Uzaydaki gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam hadi onu. Isı direkt bu tarafa gelmesi için yani. 45'e 14. Bunlar da arkadaşlar nefesleri. Şöyle. Evet değerli dostlar. Şöyle Nail Usta. Ustalarını yine konuşturuyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar buranın korneşleri falan yeni takılmış. Ablagil vakit bulamamışlar. Perdeyi merdeyi kınamayın bak. Öyle karanlık olsun diye, dışarıdan gözükmesin diye örtü dökmüşler. Daha idareten oturuyorlar. Evet. Ali bir parça var. Seneye geldiklerinde güzel perdeler olur artık burada. Kaç santim? 5 santim. 5 mi? 10 fark etmez. 5 o mu Ali? Ali. Dostlar altın peştesini de şöyle güzelce yaptık.
Şimdi malzemelerini koyuyoruz. Şeyler var ya küçük. Hangileri? Poşette şunları şeyleri. Tamam. Hemen götüreyim. Evet, değerli dostlar. Şu an yapım aşamamız bitti şöyle. Güzelce oldu. Üstüne de. Kapat. Tamam kapat. Kapat. Heh. Şimdi sen dışarı topla gel. En sevdiğim anda burası arkadaşlar. Şimdi izleyin. Ama yanmayacak bak gözüm kağıdı yanmıyor. Durum böyle dostlar. Evet değerli dostlar, bugünlük de videomuz böyle oldu. Gördüğünüz gibi 10 numara 5 yıldız oldu. Güle güle kullansınlar inşallah. Eyvallah.